Bonjour Erwan. Salut Eric. Salut. Alors, projet Bol d'Or. Ah bah carrément, on est parti. Voilà, donc ça démarre après un petit passage en Wildcat avec l'Euro4 et avec le National Hobby. On change de monture, Ok. Tornado, plus long, plus large, plus puissant, et on s'attaque à 123 km de parcours en plan d'eau intérieur sur le Léman au départ de Genève, avec des vents erratiques, de quoi s'arracher les cheveux dans les calmes et se faire peur dans la brise. Parfait. De 7 à 20 heures en gros, et il va falloir tenir cette fois sur la durée. Donc tout autre projet, s'économiser, apprendre à bien se connaître soi, apprendre à bien connaître aussi sa monture et son équipage, de la confiance, beaucoup de confiance, de la détermination, de l'engagement, du dépassement de soi et du dépassement de soi, on va dire dans une team de 2 personnes et d'une monture. Donc il y a une symbiose à maîtriser, une alchimie à faire naître, et puis un beau projet à faire naître, et on va essayer de se donner à fond pour viser le podium en C1. Voilà, l'objectif il est clair, c'est pas faire de la figuration et de montrer une fois de plus que la diversité ça fonctionne, ça marche, c'est gagnant quand on sait l'apprivoiser et quand on sait la mettre en fonction. Bien. Et bah merci Erwan. Et donc on va suivre l'aventure, mettre au point notre bateau, et puis on va peut-être faire des petites vidéos de nos entraînements pour se préparer au Bol d'Or. Et ben voilà. Et donc ça sera la suite, une petite vidéo sur l'eau. Exact. Super. À Et ben on bientôt, lance. Salut. Salut.